nthawi zina ndithu timatha kufunsa kuti kodi munthu akuyankhula motereyu, munthu akuyankhula mopanda manthayo amatumidwa ndi ndani, kapena amapatsidwa ndalama ndi ndani, kapena who is he working for? Ndi mafunso ngati amenewawa amakhala kuzungulira m'mitu mwa anthu, koma mkulu ameneyu amaoneka zoti saopa, amayankhula chilichonse komanso modekha kuti ameneyo amamtuma ndi ndani. Anyway, lero wabwera yekha akufuna ayankhe mafunso amenewo kuti iyeyu amamtuma ndi ndani. Ndimafuna ndinene ichi, mwina ndizifotokoze mwa ine ndekha. Ndikamajambula ma video ya ine kumatsutsa chinthu china chake kuboma, palibe munthu ineyo amene amanditani kuti amandituma. Ndilibe ubale wina uliwonse ndi munthu wandale, ndipo sindimalakalaka nditapanga ubale ndi munthu wandale, chifukwa wandale ineyo ndimamutani kuti ndimamuziwa. Wandale ineyo ndimamuziwa. Wandale amamugwiritsa munthu ntchito pofuna kuti apindule chinthu china chake. Andi wandale akamamugwiritsa munthu ntchito amamutenganso munthu akupenda kugwiritsidwa ntchitoyo ngati wopepera chitsiru choti sichimatani kuti sichimaganiza kuchiyuza. Andi ineyo zimenezozo ndikamajambula video yanga sikuti wina wake kaya wa DPP kaya UTM kaya UDF anganditumene kuti lero dzuka uyambe kunyoza chipani cha MCP, dzuka uyambe kunyoza boma la MCP. Ndimalankhula zokhuzana ndi boma la MCP chifukwa iye ndi lomwe likulamula panopa. China chilichonse chomwe chingamachitike chomwe chikukhuza amalawi, chikuwaphinja amalawi, chikuchitika mu ulamuliro wa MCP. Koma ineyo mwanomo mwa personal ndilibe udani wina uliwonse ndi chipani cha MCP, koma ndimadana ndi ntchito za MCP zomwe zikuwaonesera amalawi. Andiso nyomwe ndimatha kuzindikira kuti ngakhale boma lina lake litalowa, koma ngati system yomwe timayuza panopa yakayendeseredwe ka dziko, like mphamvu za president azikhala akumasankha ndithu kaya wamkulu wa MEC, azisankha IG wa polisi, azisankha komanda wa asikali Malawi Defense Force, azisankha wamkulu wa Anti-Corruption Bureau. Ma areas ena aliwonse amene mphamvu zomwe zinapatsidweja kuti azisankha anthu osiyanasiyana zomwe zinamuyenereza kuti anthu awawa amasankhidwa ndi president. Khati system imene jayo sitizasintha, Malawi izakhala chimodzimodzi. President wina aliyense amene azilowa pa udindo umenewu tizitani kuti tizilimbana nawo. Malemu Chilima anati pa kampeni yawo ankanena kuti tikufuna tidzachose mphamvu zina za president. Andi chiganizo chimene chijacho chikanakhala kuti chinachitika, zinthu zinazi sibwezi zikutani kuti zikuchitika panopa. Chifukwa anthu amene asankhidwa ndi president kukhala anthu akuluakulu ma department osiyanasiyana okuti achitidwa point ndi president, amabwera kuzatumikira president osati kutumikira amalawi. And system imeneyi ndi yomwe imatichitisa ifeyo kuti ku Malawi kunoko tizirani kuti tizizunzika. Kupita ku wamkulu wa DMAC umva kuti wasankha ndi president, wamkulu wa Excom wasankha ndi president. Zinthu ngati zimenezozo zomwe zimachitisa kuti anthu aja asamatumikire amalawi koma azitumikira ndani kuti president. Ndi dziko lathu silingapite patali chifukwa chokuti anthu amabwera pa mipando imeneyo potumikira munthu amene amatani kuti anasankha
chifukwa iyo amazoti bwana wawo ndi ameneyo, koma amayiwala kuti zinthu zimenezozo anthu ntchito yomwe akugwirayo akugwira pansi pa ndani kodi pa Amalawi, ni ntchito yothandiza Amalawi. Ndiye pakufunika ndithu kuwunika aphungu amene ife timasankha m'maderamu athe kuonesesa kuti bilu imene ijayo pamene tikuwasankha 2025 iyo bilu imene ijayo ikatani kuti ikapasa ni njira yokhayo yomwe tingasinthe chani kuti, koma tisayembekezere kuti kuli boma lomwe lingazabwere ndi kusintha zinthu ngati system yokayendesedwe ka dziko linolo kali kamene kaja kongotenga mphamvu zonse kumunjikira president. Ndiyoti chipani china chonse chomwe chingalowe chani kuti chingalowe mbomamo chizikhala cha nkhanza kuwachitira nkhanza Amalawi kapena kuwachitira nkhanza a opposition, chifukwa izikhala ndi mphamvu zonse, chifukwa anthu onsewo amakhala ngati kuti ino ali mbali yawo, sali oyima wawokha. Mfuto ndi limene ngechifukwa chache amdale always amabwera kutinamiza and mistake yomwe tingathese kupanga panopa 2025 ndiye kuti tili ndi 5 years ngati tapanga mistake, tangogaza ndi 5 years tipange mistake, tilibe zinthu zina zonena kuti even palo tathaulo 2 years ngati munthu asakuchita bwino azitha kutani kodi phungu azitha kuchosedwa kapena president azitha kutani kodi kuchosedwa, ndi zinthu satani zosatheka. Ndiye zimene zimafuna tizikonzeretu patipoko tizikonzeretu panopa, tikamasankha pano tisankhe anthu otani kodi oyenerera. Ane ndikanakonda aphungu maconstituency amene amachokera aphungu ati ni boma nditu maconstituency ina iliyonse ikumangapo ma office kuti phungu azikapezeka mu office mwake, anthu azitani kodi azimusiyira madando mu office mwake mwazitha kumupeza azikagwira office yomwe ili ku constituency yake, chifukwa anthu amene amataya akangoti kuti asankhidwa wonse amanyamuka kupita kulilongwe ati ndikomwe kuli parliament. Kumakhala kovuta even anthu ama constituency awo kuti akafikireso anthu amene kumakhala kutani kuti kovuta. Ndi zinthu zina zokuti ifeyo tikuyenera kutani kuti amalanga ati Amalawi tizisinthe ndi kuwunikira kuti ulamuliro wathu uzikhala wachani kuti wabwino, chifukwa wandale akabwera amangobwera kuzasola ndalama basi ndikumatani kuti ndikumapita. Zonena so iye amaona kuti zijazo zomwe zimanenedwa kuti pa kampeni kumapereka ma 2000 ma 5000 yani amaona ngati kuti munthu uja wawinira ndalama zake osanena kuti niyo mwamusankha kuti akatani kuti akatiyimirire Amalawi. Sizimachitika zimenezi, tikuyenera kusintha zinthu zina zake zomwe zidzatichise kuti boma lathu linolo la Malawi lizipita patsogolo. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.